Kel vídiu li é pa kel minina di San Domingos ki ta faze sestu, sertu? Ningen ka devia nen responde-l, mas komu mi é más trivida, N responde dentu di nha umildadi i ruspetu ki N ten pa ela, purke ami N ta kre odja tudu mudjer dretu, N ta kre odja tudu mudjer ta subi na vida, N ta kre odja tudu nhas kolegas ta subi na vida, sertu? Mas, Mel, kel vídiu ki bu faze, bu perde tudu umildadi ki bu ta fla ma ten. Na nha opinion, bu ka ten umildadi. Purkê? Pamodi ki mi N ta atxa ma bu ka ten umildadi. I tok ku ta abri boka bu ta fla si, Ah, ami é primeru algen ki sai na faze sestu. Kel-li é mintira. Kel-li é granda mintira. Na Kabu Verdi bo é ka primeru algen. Abo é sin un di kes primerus pisoa, un di kes primerus pisoas ki foi, ki tevi mas divulgason dentu di Kabu Verdi. Mas ten ten minis na Son Visenti ki kumesa ku el a muntu tenpu. Bu sa intende? Ami é un di kes pisoas ki ta fazeba i kes tipu kuzas la. Mas, so ki mi N ka ta inportaba ku divulga trabadju. Ami na na nha tenpu N tinha kel kabesa, ah basta N pega dinheru ya sta. Kila ki era nha kabesa, kila ki era nha mentalidadi. Mas, si mi N ta inportaba ku divulgason, si mi N ta inportaba ku fla minis nhos divulgan isu mas akilu, N tinha midia igual a bo. Mas ami senpri N foi umildi, senpri N tenta fla minis, minis nhos faze kel-li, kel-li ta da, kel-li kel otu. Senpri nhas minis ki konxe-m, nhas kolégas ki konxe-m, senpri N insentiva-s a faze pamodi na mundu di biznis, na mundu di nogósiu, bu ten ki ta ten konkurénsia. Pamodi ku ten ki ta ten konkurénsia? Pa bu inova bu pesoa, pa bu pui bu pesoa en dizafiu, pa bu dizafia bu pesoa, ok, tal algen dja faze un kuza igual a di meu, inova. I bo, bu ka pode abri boka pa bu fla ma algen kopia-u, fofa. Bu ka pode fala isu, pamodi tudu nes mundu ja é feitu. Abo, si algen kopia-u, bu ten ki ta xinti dretu. Ami, N ta fazeba artizanatu, mi toki nhas kolegas fazeba senas igual di meu. N ta xinti dretu. Pamodi ki N ta xinti dretu? Pamodi N ta fla si, Ya! Nha trabadju sta ton bunitu ki algen sa ta kre faze igual é di meu. N ta xinti dretu pamodi N ta fla, Nau, ami N ganha, mas nha kolega sa ta ben ganha. I mi N ta daba dikas mo ki ta fazedu pa es pode faze pa es ganha tanbe. Nton senpri Deus abensua-m. Ami é un di kes di kes mininu femia ki di kes mudjeris ki senpri inova. Kenha ki konxe-m, ki konxe nha trajetória, mi senpri inova. N trabadja na skupira, na pentia. N trabadja na faze artizanatu, N trabadja na dekorason, N trabadja na kustumizason, gosi N sta trabadja na faze unha. Mas pamodi? Pamodi tudu óra ki mi N pega, N ta kre tanbe djuda otus algen pa pega. Bu sta intende? N ta kre odja otu algen ta inova, ta pa konpiti ku mi propi. Konpitison sabi. Bu sta intende? Kel tipu sestu, kel dikorason di kel sestu ki bu faze la, yo, é ka nun dikorason. É un kuza bu ta bai na Pinterest, bu ta txiga bu ta faze-l. I ten dikorasons mutu más aperfeisuadu ki kel ki bu ta faze. Má mi N ta adimira bu trabadju, bo N ta fla-u klaru, N ta adimira bu trabadju, N adimira bu inovason. I foi na, axu na pandemia ki bu inova. I ami tanbe N inova na pandemia, N kumesa ta faze maskra, mas tinha muitus pesoas ta fazeba maskra, i mi na inísiu txeu algen ka ta fla si, ah, maskra di panu, kel kel otu ka ta da mutu kuza txeu, bu ka pode mas. Dipôs ben pesoas ta faze maskra di panu. Má mi N xinti ben pamodi mi anganhaba nha pon tanbê i N daba nha fidju kumida tanbê. Nton N xinti dretu pa otus minís da ses fidju kumida, sértu? I abo, bu falta di umildadi, bu fika ta toma fregês ki bo bu krê. Ya, bu fika ta toma fregês ki bo bu krê. Deve ser tanbê bu fika ta kobra un présu absurdu i bo, pa u ki, pa u ki N ta odja, bu fika ta krê toma más é imigrantis. Má nha amiga, maioris klientis é dentu nos téra, mi N trabadja ku artizanatu, maioris klientis é dentu nos téra, sertu? I N ta pidi-u un kuza, nunka más ka bu abri boka pa bu fla si, algen kopia-m, algen kel-li, algen kel-la, algen roba nha ideia. Ningen ka ta roba ideia di ningen. Dia ki bu ka kre pa algen kopia-u, ka bu kopia di algen tanbe, pamodi bus trabadju bu tra-l na Pinterest. Bu trabadju debe ser bu ba Purtugal bu odja un kuza bu ben inova-l li na Kau Verdi. Bus material ki bu ta uza, tudu ten li. Tudu ten li. I mesmu si ka ten li, la na undi ki bu panha-l, otu algen tanbe ta panha-l. Bu sa intende? Xinti filis pamodi algen sa ta kopia bu trabadju sima bu fla. Xinti dretu pamodi algen sa ta kopia bu trabadju sima bu fla. Ker dizer ki bu trabadju é un trabadju bunitu. Moza, mi si algen kopia nha trabadju, N ta xinti sabi! Ami N ta fazeba unha ku Mónika Toposa la di tras di pon kenti. Bu sa intende? N fla, N fla, Amor, N kre entra na kel ária la. El é tãu umildi ki el fla si, Amor, N ta djuda-u, amor, N ta inxina-u, amor, kel-li, kel-la, kel-la ki ta fladu umildadi. Ué, mi gosi, ti na nos é amiga, ti inda el ta da-m dikas, bu sa intende? Mas N ta sta na mésmu ária ki el. N kopia-l? N ka kopia-l. N atxa ma se trabadju é bunitu. N atxa ma se trabadju ma é algu ki ta da. N bira N fla, Amor, N krê faze kel-la. Pamodi N gosta tanbê. E djuda-m. Kel-la é umildadi. Nton, Mel, ser más umildi. Umildadi ta abri-u pórta. Umildadi ta traze-u más klientis. Bu sa intende pamodi ami toki un odju nton N ta fla si, Minhas, nhos bai la na Mel. Ami é tãu umildi ki N ta kre pa tudu algen faze. Minhas, si kre nos tudu nu fika ta fase unha. Tudu algen ta ten klienti. Si kre tudu algen fika ta fase sestu, tudu algen ta ten klienti pamodi kada algen Deus ta da-l se pon. Bu sa intende? Bu uza, mi, mi N arma intende kuzê ku sa ta kre fla, mas bu uza as palavras erradus pa bu pui. Bu uza palavras erradus pa bu pui. Ami N kumesa ta faze kela muntu antis pandimia. Ami N konxe minis ki ta fazeba kela muntu antis di mi N sunha faze. Nton bo é ka primeru algen na Kau Verdi, nha amor. Bu ka é. I N ta pidi diskulpa si si bu xatia ku algu ki N fla-u. N ta pidi diskulpa, mas algen tinha ki ta rispondeba bo. Algen inprendidora, ami N ta konsidera un mudjer inprendidora, N ten ma ten, N sabe ma ten más mudjer inprendidora moda mi, N sabe ma ten pesoas aroganti, ka umildi, ma N sabe ma ten pesoas umildi, N sabe ma ten pesoas ki ta kre djuda algen krese, pamodi ami N djudadu krese. Pur isu ki N ben responde-u, komu mulher moda bo, N ka ta inveja-u, N ta kre odja-u dretu. N ta kre pa bu sigi dritu, mas komu mudjer enprendedora moda bo, N atxa ma palavras ki bu pui ka fika sabi. Pamodi ami, si N rizolvi torna ben fazi sestu gosi li, N ta faze-l. I mi bu ten fla ma N kopiou, N ta fla-u, no, N ka kopiou. I mi ya tivi algen ki N inxina na artizanatu. Dja N tivi kolegas ki inxina algen kantu bai la tilivizon. La na tilivizon, fla ma e faze pur se méritu. Kel-la é ka umildadi. Ami N tive algen ki inxina-m. N ta leba kel algen pa vida toda pamodi algen toki da-u se konhisimentu, algen toki mostra-u manera di bu ganha bu pon. Minis, bu ten ki ta leba-l pa bu vida, bu ten ki ta reza pa el. Pur isu N ta fla-u amor, ka bu fla nunka ma algen kopia-u. Ka bu fla kel-la. Kel-la é ka umildadi. Kel-la é ka nada disu. Toki algen. Ami kantu bes ki algen dja faze print, dja manda algen di nha trabadju. Minis, ami N ta xinti sabi pamodi N ta fla nha trabadju tene valor. Nha trabadju sta ton bunitu ki algen sa ta foka na fase si kre igual a mi. Minis, ami N ta xinti sabi pamodi nos tudu nu sa ta ganha, nos tudu nu sa ta kume. Mel, ser más umildi. N ta adimira bu trabadju, má bu ka foi umildi. Kel é nha umildi opinion.